Napulioni nasci in Aiacciu u 15 d'aostu di u 1769, qualchì mese dopu a scunfitta di Ponte Novu. U so babbu si chjama Carlu Maria è a so mamma Letizia. Mon fils, notre fils, je le dis, Giuseppe, désormais frère. Si chjamarà Napoleone, il aura un grand destin. Napoleone, Napoleone Bonaparte. U me figliolu sarà un predicatore di a Corsica. Passa a so zitellina in Aiacciu. U so cugnome hè Ribuglioni. Hè sulitariu è si litiga assai. À l'età di 9 anni è mezu si ne và da Corsica per studià in cuntinente. Napulioni passa parechji anni à a scola militara di Brienne, po à quella di Parigi. U so scopu hè sempre di vultà in Corsica è di vede a parsona ch'ellu ammira u più, Pasquale Paoli. Ma a situazione pulitica ùn hè cusì bona pà a so famiglia in Corsica è l'affare ùn si farà micca. Général, je naquis quand la patrie périssait. Noyant le trône de la liberté dans des flots de sang. Tel fut le spectacle odieux qui vint le premier frapper mes regards. Les cris du mourant, les gémissements de l'opprimé, les larmes du désespoir environnèrent mon berceau dès ma naissance. Vous quittâtes notre île, et avec vous disparut l'espérance du bonheur. L'esclavage fut le prix de notre soumission. Jeune encore, mon entreprise peut être téméraire. Mais l'amour de la vérité, de la patrie, de mes compatriotes, cet enthousiasme que m'inspire toujours la perspective d'une amélioration dans notre État, me soutiendront. Si vous daignez, général, approuver un travail où il sera si fort question de vous, si vous daignez encourager les efforts d'un jeune homme que vous vîtes naître et dont les parents furent toujours attachés au bon parti, j'oserai augurer favorablement du succès. J'espérais quelque temps pouvoir aller à Londres, vous exprimer les sentiments que vous m'avez fait naître et causer ensemble des malheurs de la patrie. Mais l'éloignement y m'est obstacle. Il viendra peut-être un jour où je me trouverai à même de le franchir. Permettez-moi, général, de vous offrir les hommages de ma famille. Et pourquoi ne dirais-je pas de mes compatriotes ? Ils soupirent au souvenir d'un temps où ils espèrent la liberté. Ma mère, Madame Lettice, m'a chargée surtout de vous renouveler le souvenir des années écoulées à Corte. Je suis avec respect, général, votre très humble et très obéissant serviteur. Napulione hè diventatu suldatu ind'è l'armata francese. À l'età di 25 anni hè numatu generale. Dopu à u so matrimoniu cù Joséphine di Beauharnais, si ne và à fà guerra in Italia è in Egittu. In u 1799, dopu à u so ultimu sughjornu in Corsica, in a so casa di Milet, li volta in Francia. Prufitta di l'instabilità di u putere dopu à a rivuluzione pà fà un colpu di Statu, u 9 di nuvembre, è diventa tandu cunsule. Vive la France ! Vive la République ! Vive la France ! Vive la République ! Vive la Constitution ! Vive la Constitution ! Vive la France ! Vive la République ! Vive la France ! Vive la République ! Vive la Constitution ! Vive la Constitution ! Qu'avez-vous fait de cette France que je vous avais laissée si brillante ? C'est le nouveau César ! Il veut établir un gouvernement militaire ! Vive la France ! Vive la République ! Vive la France ! Vive la République ! Vive la Constitution ! Vive la Constitution ! Vive la France ! Vive la République ! Vive la France ! Vive la République ! Vive la Constitution ! Vive la Constitution ! Citoyens, la révolution est fixée aux principes qui l'ont commencée. Elle est terminée. Vive la République ! Vive la République ! Vive la France ! Vive la République ! Vive la République ! À pimmata di u Statu, Napulioni mudernizeghja a Francia durante 4 anni. A so azzione tocca a pulitica, a finanza, l'agricultura, u drittu, l'educazione, l'urbanisimu. Appacia ancu i raporti cù i so nemichi di sempre, l'Inglesi è l'Autrichiani. Cette paix obtenue avec Anglais et Autrichiens est un coup de maître de votre part. Plus encore, les réformes menées au niveau politique, financier, dans le domaine de l'agriculture, de l'éducation, de l'urbanisme. Une seule code civil, par sa simplicité, a fait plus de bien en France que toutes les lois qui l'ont précédée. Ces 4 années ont énormément modernisé le pays. Mon plus grand talent est d'y voir clair. Je n'en doute pas. C'est ça, ouais. Parce que là, Napoléon, le petit, ben, Dopu avè mudernizatu a Francia, Napulione si face intrunizà imperatore di Francia u 2 di dicembre di u 1804. Diventa Napulione u primu. Sur ce trône de l'Empire que vous affermisse et que, dans son royaume éternel, vous fasse régner avec lui Jésus-Christ, Roi des rois, Seigneur des seigneurs, qui vit et règne avec Dieu, le Père et le Saint-Esprit, dans des siècles et des siècles. Vivat Imperator in aeternum! Evviva l'imperatrice! Si notre père nous voyait, si notre père nous voyait ! Je jure de maintenir l'intégrité du territoire de la République, de respecter les lois du Concordat et de la liberté des cultes, de respecter et de faire respecter l'égalité des droits, la liberté politique et civile, l'irrévocabilité des ventes des biens nationaux, de ne lever aucun impôt, de n'établir aucune taxe qu'en vertu de la loi, de maintenir l'institution de la Légion d'honneur, de gouverner dans la seule vue de l'intérêt, du bonheur et de la gloire du peuple français. Napulione piglia suprana nant'à l'Europa sana, vince parechje battaglie, a più cunnisciuta hè Austerlitz, contr'à i Russi è l'Austrisciani. Il vous suffira de dire : « J'étais à la bataille d'Austerlitz. » Napulione è Joséphine di Beauharnais ùn riescenu micca à avè un zitellu. Napulione si rimaritarà in u 1810 incù Marie-Louise d'Autriche è avaranu un figliolu, Napoléon François-Joseph Charles Bonaparte. Avec la permission de mon auguste et cher époux, je dois déclarer que, ne conservant aucun espoir d'avoir des enfants qui puissent satisfaire les besoins de sa politique et l'intérêt de la France, je me plais à lui donner la plus grande preuve d'attachement et de dévouement qui ait été donnée sur terre. Je tiens tout de ses bontés. C'est sa main qui m'a couronnée. Et, du haut de ce trône, je n'ai reçu que des témoignages d'affection et d'amour du peuple français. Je crois connaître tous ses sentiments en consentant à la dissolution d'un mariage qui désormais est un obstacle au bien de la France, qui la prive du bonheur d'être un jour gouvernée par les descendants d'un grand homme. Si évidemment suscité par la Providence pour effacer les maux d'une terrible révolution et rétablir l'autel, le trône et l'ordre social. Mais la dissolution de mon mariage ne changera rien aux sentiments de mon cœur. L'empereur aura toujours en moi sa meilleure amie. Je sais combien cet acte, commandé par sa politique et par de si grands intérêts, a froissé son cœur. Mais l'un et l'autre, nous sommes glorieux du sacrifice que nous faisons au bien de la patrie. Cù u tempu ghjunghjenu e disfatte, in Russia in u 1813 è in Francia in u 1814. Ubligatu d'abdicà, Napulione hè esilatu nant'à l'isula d'Elba. Ma ghjunghje à scappà è volta in Francia da ripiglià u putere in u 1815. Vive notre empereur ! Vive notre empereur ! Vive la France ! Le héros est de retour ! Me voilà de retour, mère, désireux plus que jamais de poursuivre mon œuvre. Le ciel ne permettra pas que vous mourrez dans le gazon ou dans un repos indigne de vous, mais l'épée à la main. Je m'en vais à Paris chasser Louis XVIII et reconquérir le pouvoir. Va, Guido, ton destinée t'aspecte. Sò i 100 ghjorni. Napulione ripiglia u putere è face cascà u rè Lavivu 18. Ma sta volta l'Europa sana hè contr'à ellu. Dopu a scunfitta di Waterloo contru i truppi di u duca di Wellington, Napulione rinuncia pà l'ultima volta. La garde ferme et se rend pas. Tuer à Moscova, c'était finir comme Alexandre le Grand. Tuer à Waterloo, c'était bien mourir. La patrie soupire et la gloire est en deuil. Les hommes de 1815 n'étaient pas les mêmes que ceux de 1792. Les généraux craignaient tout. J'aurais eu besoin d'un commandant de la garde. Si j'avais eu Bessières, ma garde aurait décidé de la victoire. Napulione hè esilatu da l'Inglesi nant'à l'isula di Sant'Elena. Duranti 6 anni hà da scrive a so storia, quella di un zitellu d'Aiacciu chì hè statu capace di cunquistà u mondu sanu. Quel roman que ma vie ! Ah, ces Anglais ! Je suis destiné à être leur pâture, mais je redoute peu d'être leur victime. Ils mordront sur du granit. U 5 di maghju si sarranu l'ozi di stu zitellu aiaccinu pà l'ultima volta, 200 anni fà. J'ai l'honneur de conclure ce spectacle en vous présentant toute la petite troupe issue de la LSH. La première à venir à mes côtés, qui a joué le rôle de Létide, la maman de Napoléon. Lise. Elles ont été soldats, elles ont soutenu Napoléon durant le coup d'État du 18 Brumaire. Jenna et Léna. Tantôt soldates, tantôt soutien, mais aussi passantes, ajacciennes dans la scène sur l'enfance de Napoléon. Liana. Lui aussi a eu plusieurs rôles. Il était ce passant qui engueulait un Napoléon enfant. Il était Joseph, son frère, lors du sacre de l'empereur, mais aussi un soldat ennemi lors de la victoire d'Austerlitz et de la défaite de Waterloo. Léon. Conseillère du consul Napoléon, elle a également été un soldat ennemi lors de Waterloo. Joanna. Adversaire de Napoléon enfant, conseillère du consul Bonaparte, adversaire à Austerlitz, elle a eu la lourde tâche de jouer le général Cambronne à Waterloo et de garder son sérieux. Noémie. De Carlo Maria à Napoléon, il a ouvert et clôturé la pièce de théâtre. J'appelle Juliane. Un vrai petit Napoléon, il a joué à merveille durant quatre scènes du consul à l'empereur, du chef de guerre au divorce. Voici Esteban.